tafakkur, saq kedue tadabbur, saq ketelu ta'abbud, saq keempat khulwah. Mbe ruen pegawean Nabi saq pertame, yaitu adalah tafakkur. Kanjeng Baginda Nabi beribadah isiq lueq entan berfikir kenal Allah Taala, bace kitab Allah Subhanahu wa Taala leman ciptaan. Serminan ruen langit, subhanallah. Aken, ya, luas laloq langit nike kuase Allah Taala, pinaq langit ndeq naraq teken. Serminan ruen bintang, subhanallah. Aken neq solah laloq ruen bintang nike, kodeq ruen kesenggitan, laguq asli jaq lebih beleq daripade bumi. Serminan ruen alam, subhanallah, masya Allah. Setiap napi jaq mun serminan, nike langan kenal Seside Allah. Namun siq beleq pahale dengan berfikir, dengan perhatian, muliean ruen makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Nabi base leq sopoq riwayat, "Tafakkaru sa'atan khairu min ibadah sanah." Sai-sai saq genem melengo, melengo saq keruan. Bis melengo saq keruan, melengo saq pikiran. Ruen kuase Allah Subhanahu wa Taala sesaat doang. Pahalen pade kebeleqan baraq dengan ibadah setaun. Angkaq tiang jamaah, lemaq pinaqan bale nike sengaje pinaq teras leq muri atas. Muka kedeng tokol leq atas malem, jangker 2-3 jam kemelengo kedoang. Buye bintang, subhanallah. Buye langit, subhanallah. Buye ruen malem saq keindahan kuase Allah Subhanahu wa Taala, ie langan kenal kuase Seside Allah. Pahalen khairu min ibadah sanah. Pahalen lebih mulie daripada dengan beribadah setaun. Jari naraq entan tajah melengo, jamaah. Laguq melengo saq perhatian ruen kekuasaan Seside Allah Subhanahu wa Taala. Pegawean Nabi saq kedue leq do atas Jabal Nur nu tadabbur aran. Napi aran? Tadabbur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam santer seneng demen bertadabbur. Napi kenen bertadabbur? Perhatian ruen hikmah-hikmah ciptaan Seside Allah Subhanahu wa Taala. Sai-sai basen ulama, lueq entan bait hikmah eleq ruen makhluk Allah Taala. Hikmah leman ruen ciptaan Allah Subhanahu wa Taala, yan tekican sa'adatu fid dunya wal akhirah, yan tekican tenang, seneng irup leq bau dunie sampai akhirat. Mbe kenen bertadabbur? Serminan ruen langit, la ilaha illallah, untung naraq langit, araq langan teriq ujan. Buye bumi, masya Allah, untung naraq bumi, araq langan sugul aiq. Ie artin tadabbur, perhatian ruen hikmah-hikmah. Mun araq ruen pendait, tadabbur bil hal, araq ruen pendait tiang pelungguh, nendeq mengeluh. Mun araq ruen ujian musibah tiang pelungguh, pete ruen hikmah. Baraq tiang baruq jamaah, baruq koleq ngaji nike. Nike kance Ina Tuan Belang. Aloq ngaji jok Boroq, baruq ketaek mobil, bismillah. Siang? Ngiang aran. Ngiang aran tu dai. Taek ke mobil, bismillah. Lampaq mobil, Allahumma jreha. Bace ayat kursi. Wah, santer siq bebet diriq ke isiq amal-amalan. Dateng keto ruen, ape aranne, pengorong ngiang, mun tame ban montor setoeq jok to. Jok to, ape aranne? Eat nu, Allah nu. Subhanallah, siq kodeq je santer siq rurung. Bengoh sekediq mun kelegor. Padahal menu entan banten diriq isiq ruen wirid. Laguq nendeq kesalahan Allah Taala. Padahal wah bewirid, wah beramal-amalan, pete hikmah. Araq doang langan, pete hikmah. Araq doang hikmah leman ruen segale pendait perase tiang pelungguh. Tekican tejeleng jamaah, nendeq ngeluh jok Allah Taala. Pete hikmah, untung kejeleng. Dengan doang jeleng ndeq mauq mangan. Ite jeleng laguq masih mangan, base. Mun araq ruen penyakit, alhamdulillah, ie langan teampuni ruen dose bande. Jari, ie aran tadabbur hal, Pete ruen hikmah leman makhluk Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pete ruen hikmah leman segale ruen pendait. Tiang pelungguh jamaah bini saq lelah laloq, nggih, bedengah, kemalem dengah amaq, kejelo dengah anak. Sin repot-repot lonto, kanak sin nangis-nangis lonto, bait hikmah. Pelungguh maraq ya dengah-dengah kanak nangis, tiang nong kemelek dengah kanak nangis kebale. Jadi naraq doang hikmah. Nah, noh ruen, nggih, tiang pelungguh tesuruq ngaji, ndeq hanya aji ruen Kitabul Mastur, kitab saq tetulis, laguq yaq pade aji, yaq pade berajah eleq Kitabul Manzur, eleq ruen kitab saq pengengat, pendait tiang pelungguh. Nike ruen tadabbur. Kemudian Rasulullah sallam berta'abbud, ye taoqn sembahyang Rasulullah sallam nunas juk Allah Ta'ala. Kemudian saq terakhir adalah khulwah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sering berkhulwah, pikiran mesaq. Tiang pelungguh nike zaman mangkin zaman dengan rame. Mbe-mbe laiq anu rame doang. Tiang pelungguh mun meq lalo juk Mekah, silaq ketuan jamaah haji nike, mun paran de lalo dengan Lombok ketu. Anu mbe-mbe taoq anu dengan rame doang. Nah, maka disunahkan tiang pelungguh, eleq zaman saq rame nike sunat pesepi diri itu. Ye aran khulwah. Mesaq, misal araq-araq setenge jam, dokong. Perhatian ruen pendait, perhatian ruen pegawean, perhatian diri itu. Ye tande care langan kenal Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq sampean sopoq hadis, jemaah. Fi khabar, rawa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, "Kuntu qa'idatan mutarabbi'atan fi bait, idza dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fasallama alayya, fa aradtu an aquma lahu kama kanat 'adati inda dukhulihi." Araq sopoq hadis, teriwayatan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Napi basen sebiniqan Sayyidah Aisyah? "Sopoq jelo aku tokol nyelepoq to balen," kebase. Kemudian dakhala Rasulillah, oleq Nabi yaq tame bale. Baruq ono doang kedengahan lampaq naen Kanjeng Baginda Nabi, fasallama Rasulillah, kemudian ucap salam Kanjeng Baginda Nabi. Ye adat tejari dengan beriman, mun tiaq tame bale ndeq lupaq ucap, ye naraq, mun araq dengan, "Assalamualaikum warahmatullah." Mun ndeq naraq dengan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Setelah ngucap salam Kanjeng Baginda Nabi, "Fa aradtu an aquma lahu kama adati inda dukhulih." Baraq kebiasaan kebasen Sayyidah Aisyah, mun tame oleq Kanjeng Baginda Nabi, langsung nganjeng Sayyidah Aisyah. No, isiq ruen sipat dengan nine ahli surge. Sipat dengan nine saq tetunah kangen siq surge. Kebiasaan dengan nine saq temelet siq surge. Mun oleq semamen, oleqn pano jage, oleqn zikir jage, oleqn begawean jage. Nendeq momot tolong balen. Tajah siq Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin, mun oleq semamen zikir, oleq pano, oleq begawean, serepek sambut tenu. Ye tajah. Sambut. Yang pembebase Sayyidah Aisyah, baraq kebiasaan kaku. Mun oleq Kanjeng Baginda Nabi, nggih, ndeq luah ndeq sambut Kanjeng Baginda Nabi. Lalu nganjeng sambut Nabi. Ni jamaah separo jamaah bini oleq zikir semame. Ben tejauqan berkat, ben tejauqan pahale. Merontokan lawang di semame, mun ie ngorok tindoq oto dalem bale. Mun mele jari dengan nine ahli surge jaq geger, sambut ruen surge. Ni semame oleq begawean. Tao agian nedi kanduq nasi mangan, ndeq je tao agian nedi kocoh kelor lapaq uni. Ndeq kanggo. Mun mele jari dengan nine ahli surge. Dengan nine tekangen siq surge. Mun oleq semamen, keselakian, kejamaah, pade sambut. baraq kebiasaan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian Nabi basen, faqala alaihi salatu wassalam, Nabi basen Kanjeng Baginda Nabi, "Qut ya Aisyah." Ya. Faqalat Aisyah basen, "Ya Ummul Mukminin, nendeq nganjeng," basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu langsung beliau, fanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tindoq Kanjeng Baginda Nabi fi hujratihi. Langsung tindoq eleq to empung Sayyidah Aisyah. Salah sopoq kebiasaan Nabi, mun tindoq mensare nike, genem laloq mensare leq empung sebiniqan. Jemaah laki. Nah, saq masih bedoe jemaah bini, mun araq galang nendeq, kuat laloq tindoq kawih galang. Mun masih araq empung sebiniqan, jaq ie, taoq genem-genem tindoq leq empung seninen, deno. Nendeq begalang dulu. Hah? Nggih, angkaq sesekali. Nggih, nendeq tetep laloq bilang malem, tindoq leq empung tiang rene. Laguq sesekali kebiasaan Kanjeng Baginda Nabi, sering beliau tidur di pahanya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sampai kemudian, faraitu, ya, faraitu biha tis'a asyarata sya'ratal baidha. Ketika tindoq mustalqiyan ngalaq, tindoq leq empung kebasen Sayyidah Aisyah Nabi, muk serminan ruen eleq baoqn. Eleq baoqn nike araq 19 ruen ramboq. Ramboq baoqn. Jamaah bini wah mitung ramboq semame. Kaling ne lalo perhatian ramboq. Kepeng doang perhatian jamaah bini. Kodean, niki kodean. Nah, no, kebiasaan Sayyidah Aisyah, santer lalo sin perhatian selakian, sampe-sampe ramboq semame leq baoq doang apal. Pire keloen? 19. Tis'a asyarata baidha. Fatafakkartu fi nafsi faqultu innahu la yakhruj minad dunya qabla, apa? Minad dunya wa baqiya ummah. Napi basen Sayyidah Aisyah, sugul leq perasaan, lemaq meninggal Kanjeng Baginda Nabi. Aran jaq teserminan ruen baoq, ruah 19. Mun yaq ninggal Kanjeng Baginda Nabi, mu masih tinggal umat doang, base. Mun wah ninggal Kanjeng Baginda Nabi, mu tebilin isiq Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fabakaitu, mu nangis Sayyidah Aisyah. Ngelek aiq maten Sayyidah Aisyah saq serminan ruen baoq semame. Kemudian faqatarat, kemudian teriq ruen, teriq ruen aiq penenteng Sayyidah Aisyah ngetik ojok to sangkep Kanjeng Baginda Nabi saq jangke lalo mensare leq atas empung Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Mun meleng Kanjeng Baginda Nabi, "Ya Ummul Mukminin," base Nabi, "Eh, Ummul Mukminin, inaq dengan beriman. Napi kembeq nangis?" Unin teketuan siq Nabi. "Ya Rasulullah, muk etong ruen ramboq eleq baoq wah 19. Muncul leq to perasaan kelemaq, mu meninggal dunie, bilin ruen umat, mun ndeq naraq yaq jari nabi," basen Sayyidah Aisyah. Mun beketuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ummul Mukminin, eh umat, ya inaq dengan beriman. Ape saq paling berat bagi dengan mate?" Unin beketuan Nabi. "Allah wa rasuluhu a'lam," basen Sayyidah Aisyah. Saq paling naon Nabi kance Allah Taala doang. Laguq pendapat Aisyah, berembe pendapat kamu? Kedua, nane, berembe pendapat? Ape saq paling berat bagi dengan mate? Mun bebase Sayyidah Aisyah. Napi base Sayyidah Aisyah, "Inna asyadda halatin 'alal mayyit hina yadkhulu alaihil," Napi base, "La takunu halatu asyaddul mayyit min hina yudha'u fi lahdih." Saq paling berat bagi dengan mate, basen ketike mate sopoq manusie, mun tepoloq etek eleq to loang kubur, basen. Napi base Nabi, Berat masih nike. Laguq araq beratan siq nu, base Nabi. Mun bebase Sayyidah Aisyah malik, nggih, araq lebih berat. Lebih berat pendait dengan mate adalah dengan-dengan ketike mate kharaja min baitihi, sugul leman balen. Mun perhatian ruen bije jarin, bekuih ruen anak, bekuih ruen seninen, bekuih ruen semamen, tekuih isiq ruen keluargen, kene idi gamaq maten, idi gamaq maten. Berat dengan saq mate nike, base Sayyidah Aisyah. Napi base Rasulillah? Tetun berat. Laguq araq saq paling berat, base Nabi, ketike sopoq dengan nike meninggal dunia, "Inna asyadda halatin 'alal mayyit hina yadkhulu 'alaihil ghasil." Saq paling takut, saq paling berat mun alami pertame siq dengan saq mate, ketike baruq entame tukang pandi. Baruq entame doang tukang pandi nike, wah santer isiq takut, santer siq berat, isiq idap rase dengan mate nike. Li ghasiluhu fi khuruji khatam asy-syabab min asabi'ihi. Ketike naraq dengan bedoe ruen cincin, telepas ruen cincin, wah, idi gamaq isiq sakit, jamaah. Padahal baruq ne telepas ruen cincin ne doang. Telekaq ruen kelambin mun paran, ya. Molah-molah idap rase dengan telekaq kelambin, berarti tiang pelungguh saq lekaq kelambin masih irup. Santer siq sakit dengan telekaq kelambin doang. Tiang pun tetajah mun jari tukang pandi, apik-apik, sengaq saq anu sakit lalo. Yaq telekaqan kelambin doang leq awak siq santer tutuq sakit. Sampai napi basen mayit nike, "Ya ghassalu, as'aluka billah an taz'a siyabi birifqin fani sa'atan qad istarahtu min mujazatil malakil maut." Eh, tukang pandi, apik-apik, adeng-adeng, entam bukaq ruen pakaian. Sengaq saq aku masih lalo monyan idap rase sakit tutuq balung, baruq saq istirahat leman tutuq balung sakit dengan tecabut nyawe, base. Jari dengan saq tecabut nyawe nike tutuq santer siq sakit, jamaah. Sampai-sampai ketike wah bepisah ruen awak dait nyawe nike masih beridap sakit. Ya ampun, yang telepasan aiq doang leq awak sakit tutuq balung. Yang telekaqan kelambin doang leq awak santer siq sakit tutuq balung, isiq sakit lalo dengan sakaratul maut. Ya pun bebase Kanjeng Baginda Nabi, ye wah pendait pertame saq paling berat, pendait saq paling sakit, saq paling mun takutin siq dengan mate, ketike wah tame tukang pandi. Sengaq semun wah tame tukang pandi, kelambi yaq telekaq, ruen ape saq araq leq awak yaq telekaq, mun sakit tutuq balung, yaq mpuk mun pandi mayit lekaq ruen kelambi mayit, adeq apik-apik, selo-selo adeng-adeng. Yaq mpuk teajah siq Kanjeng Baginda Nabi, ye tegel, tiang pelungguh ye jari ape, kalu-alu mule. Ye jari kalu-alu sampai mate. Isiq sakit lalo dengan sakaratul maut, apal due doe. Adeq nendeq tebait sakit lalo, jamaah, nggih. Mun tiang tebait nyawe adeq nendeq saq sakit pereq lalo. Mbe doe saq pertame? Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Coba bareng-bareng. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Nike tesebut leq hadis Kanjeng Baginda Nabi, riwayat Tirmizi, Ibnu Majah, dan Ahmad. Ye siq wirid-wirid tesunatan tebacen ketike meleng. Ketike saq bace, ape unin doe ketike meleng? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Yaq mpuk bace, Allahumma hawwin alaina, ha? Alaina sakaratul maut. Allahumma hawwin. Bace telu kali. Sengaq seketika meleng nike jangke toes leman maten. Adeq. Adeq tulak doang juk seside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah dalem keadaan ndeq sakit laloq dalem sakaratul maut. Nike amalan saq pertame. Amalan saq kedue, mut bace, "Allahumma inni a'udzubika an yatakhabbatani syaitanu indal maut." Coba bareng-bareng. Allahumma inni a'udzubika an yatakhabbatani asy-syaitan indal maut. Karing sekali. Allahumma inni a'udzubika an yatakhabbatani asy-syaitan indal maut. Ie bace, nike sembahyang piran jaq enget. Namun bace due doe nike jamaah, insyaallah mut tebait nyawe lemaq siq seside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie tekican ndeq saq lelah laloq, ndeq saq sakit laloq, adeq saq molah-molah, solah-solah entan tulak ojok seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah, senenten teman lanjutan pengajian saq kedue, nike ada sumbangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan amplop niki tiang mengeluarkan sedekah buat yang telah meninggal dunia, yakni Amaq Kartasih. Ya, kemudian semoga amal niki penghapus dari dosa beliau, napi jaq ruen hajat niat beliau dan keluarga yang masih hidup disampaikan oleh sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi.